Bando, bando. Tamo wngmani dara kisa sadi. Tamo wngmani? Khoroksa uko ta hwnai ang jera ya do. Bono ang sino ta. Ani mobile se pho, khokhi kan misa se mobile ko bo. Kar mobile ni se ka? Boro, boro ni. Nwng boro tongmani? Ani kon, ani dada ni ni. Apni kasa ki mobile ta ami ektu iyo korsa kisa sus. Apni silen non somoy. Tokhon to kai mobile release. Ar taka dilo to ratre. Hey! Hey! Kar mobile de, kar mobile de. Bo, eno bo, ei, eno bo. Eno bo. Bo, eno. Guardian da. Ei, guardian da. Guardian da. Ki bala beta bebe aye. Paisa to. Ei, guardian da. Tora jon kono beta security guard. Ita ni kore manche, ekjone eno bipod hoi jai. Ar tomar mobile hoile tumi lock bhango. Ei, eno, ei, tui beta. Nam ki tomar? Nam ki? Suman Das, bari koi? Ha? Bari konkhano? Jirania. Keno churi? Mobile churi keno korcho? Ha? Amare to mane mare laito, amare maira, maira eto mobile laito. To ekhane dada tara help korche amare. Tamo wngmani, sagari? Oko ani mobile, omo ani missus ni mobile ta. Ani missus hingka hingke kainwi water admission wngjak. Hingkai bo mobile charge kwrwi hinwi, charge de hinwi amani yatwi rohormani. Hingke o jaga, yang bo charger tongo. Charger bai nang mobile charge ri kha ta. Charge rwmani se, ang yang bwskango phaisingo bachajak. Mobile no kwmano hwnwi gana gini ni budul ya ta. Omo se tamo kha, kaisa naisik naimani mobile se kwrwi kha o jaga o. Hingke naikha hingke no, ani mobile beng thangkha, beng thangkha hinwi ang twi tongmani se, o se khoknai. Bo sao ni mobile, borok to borokni borok pura. Amar tomar mobile duijon loiya saira baiya gese gani sao ta. Hingke ang naimani se last o hingke kwrwi kha. Kwrwi kha hingka hingke bo sao ni mobile khogwi tlang thangkha hinwi. Khogwi thangkha hingke to ma naisinai, naimani pore male bo tamo hwn, ayang o thangkha, ayang thangkha hinwi bo tlango. Last o hingka hingke bo tamo hingke ani totor ang sakha ta nwng mobile nakha na hinmani se bo saya. Ang mobile le ang siko kya bole bo hani joli jago. Ang sakha nwng siko khe siko kya nini pocket check khainai hinwi sakha ta. Omo se bano je totor ang kha jaga pura totor sai tongkha dawa ni oro kwchak wngnai. Class to hwnkhe o gana gini ni borok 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 ano help khaikha bwla. Borok borok romkha, romwi pocket check khaima kha ta. Ang pocket check khaimani pore. Nini bumung khe tamo? Ani bumung Ramesh Debbarma. Boroni? Ang o tabuk Khumulwng area ni no.